Дзӕуджыхъӕуы 19 бинонтӕй райстой субсидитӕ сӕ цӕрӕнбынӕтты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Сертификаттӕ сын сӕ къухы бакодта Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Ахӕм социалон ӕххуыс кӕнынц, йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта кӕнӕ уӕззау низ кӕмӕ ис, ахӕм адӕмӕн. Ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ фыццаг хатт ахӕм хъуыддаг арӕзт цӕуы муниципалон сконды бюджеты хӕрдзтӕй. В этом году бюджетом города было заложено 20 миллионов рублей на улучшение жилищных условий данной категории населения. И эту приятную миссию вручения сертификатов хочется сегодня выполнить, с чем вас всех поздравляем с долгожданными сертификатами. Тынг ӕхсызгон мын у ӕскъуыддаг, кӕй мын радтой мӕн ахӕм сертификат. Мӕ бон у ерын хӕдзар балхӕнын, мӕ дзӕбӕх морохо-бохо кӕнӕ лӕг искӕй къонты мидӕг.